Ka polisi, ya. Kok mi ko ya ada, kok mi ko. Aduh, duh, duh. Dur. Dur. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Tempo polong. Dimma? Din sapa, Musi? Hari. Apa noro' ka budi, Wak, Cong? Wah, noro' ka budi. Noro' ka budi sih, ya. Kok mi ko ya ada, kok mi ko. Aduh, duh, duh. Dur. Dur. Doni nemu, Doni nemu. Doni la nemu gulakku. Doni nemu gulakku. Wah, mayu. Mayu. Ngala' sepeda kok. Todus, todus, ya. Jatuh, jatuh. Sibukan. Jâgâ labâng, Teng, jâgâ labâng, Teng. Enjâ', bânnè, la jâdin Halim. Aduh, betul. Betul, betul ya. Ternyata. Ada. Ada. Waduh, ya. Ini siapa nih? Emang sè maraton. Cair, ya. Rokok. Ayo, di mana? Nah, cuk. Masukkan dulu ya. Aduh, anu ngara cekka' ya? Sabâ, Cong, HP-na, Cong. Sabâ HP-na, Oscar. Malabu polè, Dan. Oh, dur. Anu berarti. Mira berangkat berarti. Pernah keluar kabbhi, ya. Para' la. Ambu lè', Don, jhâ' neng anu lè', Don. Neng apa? Neng YouTube, kan. Orèng Madhurâ tako' matè, ambu. Ka parao, nangis, ya, Don, jhâ'. Satu orèng Madhurâ. Hah? Itu. Bukan dia, ya. Iya. Maju, maju. Oke. Enak lo. Iya. Apa? Apa, Bos? Wah, berlima, Bos. Bahaya. Orèng Madhurâ.